Narwai okra, Bhoromdi Narwai, Narwai Motom tei Narwai Khachuksong, tabuk pal khe borok tinini chini Borom gwnang mwchang Ashok Kumar I. Tabuk chini holongthong phiyokmani yagulo buphang kailai tongo. Oro tini chini Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro o je Khowai division ni kaisa forest ni oro tamo hwnka utsob wngkha ta, ha, buphang kaimani mela kaisa kailaijaka. Omo kaisa Ramchandraghat o kaisa eco park tongo, chikon sasa, belai naithothok khe slamjaka. Eke o eco park no bo tehe kwtal khe sajagwi tini mono khulogwi rijaka lukurokni bagwi. Eke oro kaisa proti bosor ni hai taklai chini Ramchandraghat o sub division ni forest ni je bonom utsob obo oro khaijakha. Eke oro kwbangma amchaini lukurok phaikha, forest department officer rok phaikha, chini borom gwnang MDC logi o tongkha, Khowai wngkoni jela sobhapati Arpana Sinha Rai bobo phaikha. Komti khe kwbangma officer lukurok bai khe mili naithothok khaiwi tini oro panda khlaijakha ta. Aro pandani bisingtwi lukurokno bo hai message. Ja chwng buphang ma kainai, buphang pahar rogo rawi jotono ses wng thangkha. Kai chwng thangwi tongnani bagwi chini buphang nango, oxygen nango. Oxygen ekmatro buphangno riman tei kebo rimaya. Kai aboni bagwino chwng buphang kainani bagwi chwng jotono no koikha, ebong koimani bisingtwi chwng buphangno kaimani slai bono rokha khlainani jotno khai tisanani obono no chini koimung narwkjakha ta.